Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, selamat sore, selamat petang. Bertemu lagi dengan saya di channel Yudi Hari. Sekarang aku lagi melaporkan situasi dan kondisi di jalan menuju Orchard dalam kondisi hujan. Di depan sana adalah perumahan koperasi karyawan PLN. Lumayan deras hujannya dan lumayan cukup ramai juga situasi di jalan ini. Jalan masih dalam kondisi belum sempurna, masih dalam tahap finishing perbaikan. Sekarang saat ini sedang menjelang maghrib. Oke guys, ini kan sekilas situasi dan keadaan di jalan Raya Orchard. Jadi dari Batam Center menuju ke arah Bandara Hang Nadiem. Oke, sampai jumpa lagi.